Dođi tu, upoznaje strane pune 1, 2, 3 i baš za mene skriveni. Tu su svi, tu su svi. Mifi, mi te volimo, s tobom mi se igramo. Duge uši, oka 2, baš slatka sva. S Mifi igre posebno mi volimo. Mifi je išla u školu. Mifi je u svojoj narančastoj haljini. Prijatelji su došli po nju. Škola je bila blizu Mifine kuće. To je lijepa zgrada s puno zanimljivih stvari. Učiteljica je čekala djecu na vratima. Mifi se svidjela njena lijepa haljina i ogrlica. Kad je zvonilo, djeca su sjela u svoje klupe. I učiteljica je počela predavati. Djeca su prvo crtala krivudave linije. Ovo će vam pomoći da naučite pisati, rekla je učiteljica. Onda je učiteljica nacrtala na ploči 2 gljive, a ispod njih još 3 gljive. Koliko gljiva ste izbrojali? Tako je, 5, rekla je. Poslije su djeca naučila pjesmu. Stajali su i pjevali zajedno, dok je učiteljica pljeskala u ritmu glazbe. Onda su sagradili grad od šarenih blokova. Bilo je tu kuća, crkvi i vrata. Pazite, nemojte ih srušiti! Uskoro je bilo vrijeme za odmor. Djeca su se izašla vani igrati. Trčali su, skakali i plesali. Mifi se odlično zabavljala. Poslije odmora učiteljica je rekla: ajmo sada malo crtati. Mifi je nacrtala stablo i nešto okruglo i plavo. Je li to bilo sunce ili možda balon? Učiteljica je objesila njihove radove na pano. Dvorac, nekakvi brodovi, avion, kuća sa stablima. Puno toga su djeca nacrtala. Sad ću vam pročitati priču, rekla učiteljica. Mifi i ostali sjeli su na pod da slušaju. Voljeli su slušati priče. Uskoro je bilo vrijeme za poći kući. Učiteljica je mahala Mifi i njenim prijateljima. Doviđenja, viknula je. Vidimo se sutra.